categoria KKK vede terzo classificato Baeta, secondo classificato Paolo Chiggiato e vince la categoria KKK Gianni Querin. Poi c'è la Sport 4, la categoria che comprende le quattro ruote motrici e le Sport, che questa volta non abbiamo diviso, ok? Quindi terzo classificato. Varda che dopo dixe zio cane. Andiamo avanti con la Sport 4, terzo classificato Zimbe.